Biarin aja. Jatuh lu. Ah, Jalan aman lu. Lo mau kemana? Mau ke sini mau ngapain? Jemput siapa? Mau nganterin siapa? Hilal. Oh, tidak bisa, tidak bisa. Ayo. Sorry ya, sorry. Sorry ya. Ayo udahan. Gantian biar gue menang. Serah gue. Kalau kedatangan saya sama Bang Bayu sama orang tua sama rombongannya kagak ngenakin di hati saudara dari cangkingnya babe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu Bang, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, itu baru tandanya orang Islam, Bang. Oh, jelas. Bang, burung dara di atas papan. Biang yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara yang di depan? Nih, Bang Bayu baru pada sampai. Tukang jamuan ini kenceng, Bang. Pohon kedodong di pinggir batu. Oh, ada tahu baru pada datang. Tolong dong abang bukain pintu. Lu kira aku pembantu, lu main buka-bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu diikuti tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan gua Bang, kudu permisi. Malam ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Po Ilal yang cantik di dalam gabangan nih Bang Bayu ini ganteng saya bawa kemari. Bentar dulu, lantaran siapa Bang? Lantaran Po Ilal. Lantaran siapa? Po Ilal. Kasih tahu, Cing. Kasih tahu. Kasih tahu. Lu lantaran datang kemari lantaran siapa? Gua datang kemari sama Bang Bayu sama rombongannya ada lantaran Po Ilal. Po Ilal. Po Ilal. Po Ilal. Po Ilal. Po Ilal banyak di sini. Pelan-pelan PA. Kalau mau nabok SMS dulu. Biar gua tangkis. Nah. Gua tangkis. Dua kali. Double. Kontan. Gua mau tanya Po Ilal di sini ada tiga. Po Ilal ada tiga yang mana aja? Ya, dicuci piring Po Ilal juga. Waduh, Bang Bayu gimana yang mana? Yang mana? Oh, babelan, do babelan. Iya. Bapaknya jahat tuh Bang Bayu. Sama bapaknya. Misan. Hah? Misan. Bapak Misan. Bapak Misan. Mana nggak di balik tempatnya? Ntar dulu. Hanya kongnya gua gampar lu. Ntar dulu juragan ngegrek dek. Santai aja Bang. Tenang aja Bang Bayu. Iya. Masuk nih hari kita. Ntar gua tanya dulu. Tanya soal sama juragan lu. Siapa tadi bapaknya? Namanya Bapak Misan. Bener nggak di balik tempatnya? Bang, kagak salah Bang Bayu beli lemari tapi sayang rusak daun kuncinya. Kagak salah Bang Bayu datang kemari tapi sayang nih pengantin udah dia yang punya. Balik lu. Aduh, Bang, udah yang punya bagaimana Bang? Lanjutin. Terusin jangan. Yang punya saya. Nah, Waduh, bagaimana? Bang, terusin jangan. Terusin. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Aduh. Minggir. Nggak ada belum. Ntar dulu, masuk sini nggak sembarang masuk Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, Bang. Dapetin perempuan sini ada syaratnya, Lah Bang. kudu. Apaan tuh? Terusin jangan. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Terus? Kalau emang abang pengennya begitu, maunya coba sebutin apa syaratnya? Anak kodok di atas batu biangin telur di tanggal 1. Bang Bayu mau dipungut mantu mesti bongkar gue punya palang pintu. Waduh. Bang, anak monyet nyariin kutu. Ngatain gue monyet tuh jalan. PA. Gua ngomong monyet, gua pengen mantun, belum rapi. Pantun-pantun nunjuk monyetnya jangan ke gua. PA. monyet nyariin kutu. Biangnya nongkrong di atas bangku. Terus? Jangan kata cuma bongkar palang pintu. Huh, mesin giling Bang Bayu kecap jadi tahu. Buset, galak juga. Oh, galak dia. Apa lu tadi bilang? Bongkar palang pintu. Iya. Jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar dia yang gigitin. Terus? EPA lu kemana? Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal jadiin? Galak juga lu. Oh, gua galak, gua ngopi. Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nah, depin jago sini dulu satu persatu. Bintang sawan awan, ayo hitungin beribu satu. Terus? Berapa banyak abang punya jagoan? Terpaksa jagoan Bang Bayu hadapin satu persatu. Lu bisa Mana tembak. tunjukin? Udah makan. Jangan makan. Lu malu-maluin. Jangan makan, kasih tahu palang pintu. Emang ada apaan sih? Ada palang. Ada apaan? Lu malah makan kagak Ada kacang. Ada apaan? Ada apaan? Antar Bang Bayu buat duduk di persalinan. Lu udah tadi ngotot sini. Pelaminan, abang. Pelaminan. Lu pikir gua melahiran, ya? Selimpat lidah gue. Buat duduk di pelaminan, minggir. Aduh, pelaminannya Bang, ntar gua rubuhin tuh. Waduh, dirubuhin Bang Igor. Iya. Bagaimana Bang dirubuhin? Hah? Emang lo bayar? Amat lu. Lu nabok-nabok nih, jangan pakai kaki dong. PA, gue nabok nggak pakai kaki, pakai tangan. Tangan sama kaki sama. Lu tunjukin. Lu tunjukin, mukanya cemang bedempang dan sebat jangan abang matiin. Ah. Dari tadi lu ngomong emang gampang, cepat abang buktiin. Oh, jadi gue pengen buktiin. Ayo buktiin, jangan cuma ngomong Bang, doang. kalau buktiin. namanya palang pintu. Gue pengen tahu. Bang, bulan ruwet jangan dihitung, Bang, baca ngajinya Bang kudu pelan-pelan. Lantas. Bang, malu sama ruah Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba gue pengen tahu. Musik. Musik. Itu baru ya. Juragan lu enak tolak. Masa gua tetap monyet. Ganti. Ganti apaan? Sasabian. Bisa sabian. Iya. Yang kayak gimana? Yang Itu mah orang gagu, Bel. Lu mah. Di sana aku itu mah. Lanjut. Ayo. Berhenti, gua dapat duit berhenti dulu. Aja lu yang mau ambil. Lanjut lagi. Bah. Tuh. Bah. Sah. Gua bakal lewat nih kayaknya nih. Bah. Sah. Bah. Cukup. Lama mau sebentar gua dibayar gocap nih bener. Jangan ngomong-ngomong lu. Ya segitu doang. Iya, punya kan? Ya, ini punya. Nah, coba. Asal abang tahu nih, Bang Bayu nih, di kampungnya nih Bang, juara main pukul. Oh, pukul silat. Pukul bedung. Tenang aja Bang. Yang kayak begitu saya juga punya Bang. Punya. Nih, asal abang tahu, sayur kelor enak dimakan. Cakep. Apa lagi tambah ikan pedas. Artinya? Pelor kagak mempan kecuali kalau digoreng janda. Waduh. Emang Kalau ngomong nggak bener. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu gua tabokin lu, mau lu dada. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, saya yang patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Halo. Musrik. Musik. Oh, udah ganti. Udah ganti sama musik dari dulu ya. Gua pikir dari tadi mendung hujan air, hujan duit Bang. Tenang aja Bang. Gua baru ngeliat nih jurus kagak ada nih tadi kayak gini nih. Jurus nggak ada. Jurus kapok duit. Buat. Wah. Cuma di sini doang lu hujan duit. Cukup. Cukup. Ini dong. Ya, elah. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Nonton YouTube-nya. Iya. Palang pintu bentar. Gua ada Tenang aja, Bang. Bang, Tenang aja. mulu. Orang gua pengen subscribe. Tenang aja. Mana minggir? Pahlawan, Pak. Oh, ya, Bang. Oh, nggak mau, weh. Enak amat lu. Tenang, Pak. Biar saya yang ngadepin. Oh, iya. Mana apaan lu? Gua. Minggir. Kagak ada nantinya gua minggir. Minggir. Bekelahi jadi gua. Oh, pantun jadi, bekelahi jadi. Iya. Ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus. Jauh ketembak dekat gua potong. Nyari Bang Kelo geletak. Noh, rombongannya Bang Bayu yang pada gotong. Buset, galak juga. Oh, galak. Bang, masak sayur asam dalam panci udah matang, taruh di atas peti. Nih, mendingan lo Bang Bayu bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Waduh. Apaan? Gua kawinin sama banci. Mau. Nonton lenong di sawangan lubang lindung biar sayang pancingin. Terus. Lu kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Galak juga lo. Gua mau lu gua kencingin lu. Bang, mancing udang di Muara Gembong pulangnya mampir dapat ikan sembilang. Ngomong depan gua jangan sombong-sombong, eter batang leher lu gua keja hilang. Waduh. Bang, tungtung alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Terus. Biar ada tangan gua buntung pala gua hilang. Nih, Bang Bayu kudu duduk di pelaminan. Galak juga lu. Gua galak belum kena filter. Galak, Pak. Belum kena filter. Lawan. Tenang, Bang. Apaan lagi? Bang. Tenang penonton. Hei, kalau gua Apaan? Jadi janda. Sini apaan? Enak amat ngomong apaan? Tadi ngomong apaan? Bini lu jadi janda. Bini gua empok lu. Waduh. Itu. Gila lu. Aneh. Bukan nggak begitu kan? Gila lu. Saya malu, Pak. Kerja mau bawa abang. Paling bisa emang nih dia nih. Jangan ngomong-ngomong. Iya. Kalau udah matian masih ada dia kan? Wah, apa sih, Bang? Ayo, apa lu? Lah, ayo. Ayo. Bang, terakhir kali juragan gue bilang, Bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari Lebaran. Saya benci ama yang namanya berantem, mendingan kita jalin tali persaudaraan. Alhamdulillah dari tadi begitu namanya Capek di gua mereka Gua juga begitu, udah salaman. Lu jangan bohongin gua mulu, Yan. Ya kata lu, Bisa. mau gue sendiri gue bohongin. Jawara kan tipu lu. Ayo. Lah, ayo. Pegangan. Pegangan, pegangan. Ntar dulu, ada HP mahal. Mana? Handphone apaan? Handphone dari gue lu, ya. Ayo. Ayo, ngomong-ngomong mulu, malu-maluin aja, jalan. Ayo. Ah. Weh. Weh. Bukan begitu. Ada yang lempar duit, pungut. Apa? Waduh. Ini dari juragan gue, dengerin ini jadi juragan gue. Minta sama juragan lu. Tenang juragan gue tuh. Ngapain? Oh, lagi ngerokok kantong. Kamu nyawer. Gua nyawer. Ngerokok kantong. Kamu nyawer. Pahanya gatel. Ayo ulang. Apa itu? Ini. Nih, ambil bisa. Tahu bentar, biar aman. Pegang gua pegang. Tadi colong gua. Bego sama adek, Pak sama adek lu ntar dicolong. Ya, Bang. Alhamdulillah syukurillah. Jar pegang. Gua pegang. Jatuhin. Bukan, ya gua berantem diadu lempar duit. Ada duit terusin langsung. Jangan diambil. Apa ada? Benar. Ada uang jatuh jangan diambil. Biarin yang lain. Buset, saya kontrol, Pak. Yang ada kita balik begini jalannya. Gak lagi biar gue ngumpetin. Terusin kalau belum 1 juta jangan berhenti. Belanja main. Terusin. Awas, Mas. Terus main dulu. Mana lagi, Yan? Ada yang mau lempar duit apa nih? Ada yang lempar duit apa nih? Udah. Gua berantem lempar dulu udah kayak ayam jago begini. Yan, kita berantem, Yan. 2000 perak pisan, Yan. Lah gua nemuan. Dia nampalin cepet. Comot sama dia. Ya, terusin. Terusin. Selesai kalau begini urusannya nih. Wes. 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 Lu berantem aja biar gua ngumpetin. Lempar di depan muka gua. Aduh, gua kayak ayam, gua pulang lah. Gua mau ngambek begini nih. Yang cepetan lu mana? Nggak ada diambil sama dia. Yang main dulu susu tar. Tahu lu. Wes. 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 Ah. Ya. Wes. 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 Ayo lu. Pegangin. Maju sini lu. Jujur saya ngap, Pak. Jawabannya lapar Belum aku makan. Lapar dia. Enak, Bang. Dapat duit kagak lu comot sate. Maju sate gimana? Tadi ketawain ibu-ibu. Belum sarapan, Pak. Maju lu. Ayo. Cil, munduran, Cil. Munduran. Bye-bye. Demi. Waduh. Dengerin mak, dengerin. Ini bukan kayak mau ngambil jongkok susah. Goloknya hilang. Kamu helm. Golok kemana? Golok. Udah dumpetin. Diketekin, Bang. Mana? Ambil. Ambil. Gua ambil sekarang, Bang. Ayo tenang aja. Jangan sih, ya. Ada lu sendiri masih dimakan juga. Mana jago-jagonya lagi? Lah masih ada gua, Bang. Ngapa lu? Masih ada Eh, balik dulu. Lah, iya. Balik dulu. Eh bang, lato-lato gua mau digorot sama dia. Eh bang, asal abang tahu dulu rawa tempatnya angker. Terus sekarang jadi tempat pemancingan. Artinya? Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Dikasih cacingan balas. Kasih tahu Mel. Bang, emang benar dulunya rawa sekarang tempat pemancingan. Pemancingannya ada di Kali Pasir. Oh begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan, tapi cewek sini banyak yang naksir. Eh bang, di sini gonggo. Di sono gonggo gonggo hitam jangan abang matiin. Abang jago. Maksud lo? Saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, kampung Krokot, kampung Seruni, anak Palmerah main di dalam gua. Gue takut sekarang jadi berani karena lantaran di sini ada calon gua. Yang mana calon? Calon-calon. Mertua gua. Mana? Calon mertua. Anaknya cuma satu. Hah? Anak cuma satu, PA. Melongo, melongo. Gua cium tangan. Alhamdulillah lu diambil. Ya, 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 ya. Ya, biarin aja. Jatuh lu. Hah, Ah, jalin aman lu. lo mau kemana? Mau ke sini mau ngapain? Jemput siapa? Mau nganterin siapa? Oh, Hilal. Oh, tidak bisa, tidak bisa. Ayo. Sorry ya, sorry. Sorry ya. Ayo udahan. Gantian biar Eh, gue menang. Serah gue. Ayo coba. Ah, lu banyak bacot. Gampang, Cing. Balas. Pelan aja, Bang. Ayo pelan aja pelan. Hut, hut, hut. Enggak, lu berantem aja. Lu berantem aja, lu berantem. Gantian, gantian. Biar gue yang Gantian, gantian, gantian. Lu juga jangan begitu. Berantem, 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 berantem. Itu kayu, kayu. Sumpah demi Allah, kayu itu. Udah berantem lu ladenin, ladenin. Lu berantem terus lu. Lu ngambil jangan jorok. Sumpah gua korban nih bener ini nih. Tuh. Tuh ada lagi. Biar aja yang mungutin. Biar gue yang mungutin. Biar gua mungutin tenang aja, lu berantem aja. Hut, set, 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 set. Hei, hei. Ayo, ha, ha, ha. Hei, hei, mata lu kagak ada yang- Eh, mata gua kecelakaan, turunin. Kukulut aja, kukulut aja. Tadi lu ketahuan anak kecil, gede banget. Eh, mata gua mana nih, sumpah. Udah gua turunin, kampret. Hut, hut, hut. Jangan kelamaan. Oh, main golek. Hei, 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 hei. Alah tuh, gua bacot deh. Eh, awas tuh. Hei, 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 hei. Hei, hei. Hah. Mana lagi dia? Ah, ngomong doang lu gede lu. Kang Delman ngapain sih lu? Minggir. Ini lu pulang, Bang Ramona. Ya elah, mau jadi korban ketiga lu. Mau main film lu. Lama gua kempet di Nali Topan. Wih deh. Di kampung sini paling tampan. Najis. Ngomong gua selalu sopan, Bang. Hah? Ntar gua bungkus pakai kain kapak. Apaan? Bacot, bacot, bacot. Set, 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 set. Udah, Ser. Udah nggak dapet. Ayo. Tahan dulu. Hai, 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 set, set. Waduh. Cium habis. Hai, set, set. Hebat. Tuh, Kang Delman jago juga, Yan. Hai, set, set, set. Hai, set, set, set. Jago juga lu. Ah, belum. Hai, set, set, set. Hai, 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 hai. Eh, Bang, kita kerokin, Bang. Tabokin. Keroyok. Habis gue tabokin mulu. Gue bayar gocap, tabokin. Bener sebenernya gue masih nafsu sama dia nih. Bentar nih. Malu-maluin aja lah. Bangun dah. Bangun lo. Begitu doang, Bang Bayu. Gua pikir jago. Bentar, kan kerja dulu bayarannya. Ayo, bagaimana lagi Bang? Soal dunianya udah dibuktiin. Apa lagi Bang? Nah dulu, masuk-masuk aja lo. Nyelawatan baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen ngeliat tuh Bang Bayu cuma bisa berantem. Gua pengen denger dia bisa ngaji. Bisa kagak ngaji? Gua tenang aja Bang, asal abang tahu Bang Bayu nih di daerahnya asal abang tahu seminggu dalam masjid. Ada yang belajar ngaji. Dikoncin merbot. Bang paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Jangan kata cuma lagu sike, ngaji semalaman suntuk bakal Bang Bayu jabanin. Biar datang ke kalang. Allah wabarakatuh. Ya lili lili ya lili ya lili ya السلام عليكم يا آباء الكرام إن الجميل بغربة زكى العروس فابدلوا بترهيز والسرور رحمكم الله يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل ليل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana Bang? Soal dunianya udah sama-sama kita liatin, soal akhiratnya juga udah Bang. Apa udah pantas benar nih Bang nih Bang Bayu nih Bang buat masuk ke pelaminan berdua sama Poilal. Bang cukup dah Bang, cukup Bang. Saya cuma bisa bilang Bang ubur-ubur dari Cinangka ikan mojar di dalam kolam palang pintu udah kebuka. Silakan Bang. Bang Bayu beserta rombongan masuk ke dalam. Alhamdulillah kalau gitu Bang, bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga diri, biar kagak digoda sama buaya darat. Benar, Alhamdulillah Bang, saya wakilin rombongannya Bang Oya. Ucapin Bang, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.